Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иахьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа иазгәарҭеит рзанааҭтә мшныҳәа. Шәача имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афестиваль аҟны ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Абаза» иреиҳау аҳамҭа иаԥсахеит. Иахьа амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа азгәарҭеит. Аԥсуа милициа еиҿкаан 94 шықәса раԥхьа. Убри аахыс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьақәгылара амҩа ианысны аусура ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо ишьақәнаргылахьеит. Аныҳәа аҽны амилициа аусзуҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Есышықәса амилициа аусуцәа рымшныҳәа аҽны шьыжьнаҵы аполковник Мзиа Самсониа лышәҭқәа лыман днеиуеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ишырҿагылаз иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа ашҟа. Лара ибзиан илдыруеит аибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирхыргаз, избанзар, дрывагылан абџьар шьҭызхыз лашьцәа. Аибашьра аналагаз Араҟа сыҟан сара, хәашан, август 14. Агәра сымгаӡеит аибашьра иалагеит анырҳәа. Аибашьра ыҟамызҭгьы ҟаларын Мзиа Самсониа амилициа рымаҭәа лшәылымҵаргьы. Ахацәа ҳрыцымзи аибашьраан? Абри сгәаԥхеит, абри сгәы иҭаскит, абри сцап амилициарахь аусура ҳәа. Убас, абас амилициараҿы салагеит. Аиааира ашьҭахьгьы Мзиа Самсониа ақырҭуа террористцәа ирҿагылан аԥсуаа имҩаԥыргоз аусқәа зегь дрылахәын. 1998 шықәса рзы Гал араион аҟны ӷәӷәала дырхәхьан. Леон иорден занашьоу Мзиа Самсониа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәша деиҳабуп. Аус зуа зегьы срыдныҳәалар сҭахуп, агәабзиара рымаз, ахабзиара рымаз, ирыгымыз, ирҭаху, изҭаху рызегьы. Амилициа аусуцәа рзанааҭтә ныҳәа аҽны аминистр Леонид Заԥшьба зегьы данрыдныҳәала ашәҭқәа шьҭарҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашҭаҿ иҟоу иҭахаз амилициа аусуцәа рбаҟа амҵан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 42-ҩык амилициа аусуцәа. Аиааира ашьҭахь рмаҵуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз, еиҳаракгьы Гал араион аҟны иҭахеит 70-ҩык. Аныҳәа аҽны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа убасгьы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны, ҿымҭрала иргәаладыршәеит аибашьра аҟнытә изыхнымҳәыз. Иахьа имаҷҩым аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус зуа аорденқәеи амедалқәеи занашьоу, иара убасгьы Аԥсны афырхацәа, аибашьра аветеранцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агараҿы рыхәҭа ду аларгалеит амилициа аусзуҩцәа. Урҭ еибашьуан афронт аҿы, ирылшоз зегь ҟарҵон. Атәылаҿы акырӡа иуадаҩыз аамҭазгьы рзанааҭтә уалԥшьақәа рынагӡара иаҿын. Амилициа акапитан Родик Малиа далахәын Афон Ҿыц еиҿкааз амилициа аусзуҩцәа ргәыԥ. Иара дырзааҭгылеит игәалашәарақәа. Август 14, ашьыжь, Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы есымшеиԥшгьы аусзуҩцәа реиԥылареи раԥхьаҟатәи аусқәа рылацәажәареи рыла иалагеит. Анаҩс иццакны идәықәлеит русқәа нарыгӡарц азы. Шьыбжьон ауп арҭ ианраҳа ишалагаз аибашьра, ишыҟалаз раԥхьатәи аԥсҭбарақәа. Ари ажәабжь заҳаз Родик Малиеи гәыԥҩык иҩызцәеи аҳҭнықалақь ашҟа еихеит. Аиҳабы, начальник милиции иҳамаз, команда ҟаиҵеит, получить всем табельное оружие. Абџьарқәа убасҟан иаашьҭҳхт, автомат хәыҷқәак ҳаман, акы сулахьӡуп, хәыҷқәоуп, милицейский иҟаз, абарҭ ракәын. Гонџьиа Вадик ҳәа дыҟан, ҳаҩызцәагәышьан иара, ҳаԥсы иахәлан ари аибашьра ашьҭахь, абри при исполнении своих служебных обязанностей ҳазыҟоуп, дҭахеит. Дасани Зурик ҳәа дыҟоуп уажәы, замначальник Гәдоуҭа ус иуеит уажәы. Убри ҳаҩызцәагьы абарҭ иҟан. Нас ГАИ аҟны ус иуан, Григори Рзабиа ҳәа, уигьы нас пенсиа дцахьеит. Ҳҽааидаҳкылан, сара машьына хәыҷык сыман, ара Жигулик, ус уашәа иҟан. Ҳабџьарқәа ари, ҳавтоматқәа ҩба ҳамоуп, нас ахәыҷқәа, кьаҿқәа роуп. Дасани Зурик автомат ду, 7,62 ҳәа иҟоу, нас ду ҳәа иашьҭоуп. Уи иԥыхьашәеит, ари Григори иахиԥшааз сыздыруам, џьара иҵәахны имго, карабинк иԥыхьашәан, вооружённый ҳҽааинаҳкылан, аиҳабыра рахь имҳәаӡакәа, ҳҽыҩхан Красный мост ҳаит. Ҳахьааиз, усҟан аилаҩсырха замана иҟан, абра ҳагьҩеит, иара абри аԥхьатәи атанк ҳахәҭқәа иргаз, убри иаарҳәны идыргылахьан, акәра амцагьы кын ишьо, ами акәра, ами аҩныҵҟатәи нас резина акәыршашәа иҟоуп убра. Убра иалануҵаз ҳҩеит, аформа ҳшәуп. Арахь нас наҟынтә, Красный мост наҟынтә аснаиперцәа ахысра иалагахьан. Родик Малиа изку анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уахь инеит атәыла анапхгара, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи аветеранцәеи. Аԥсуа милициа еиҿкаау 94 шықәса аҵра амшныҳәа еизаз ирыдиныҳәалеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Заԥшьба. Иазгәеиҭеит, Аԥсны аҭоурых аҿы аибашьраан иануадаҩыз аамҭақәа рзы рыԥсадгьыл хацәнмырха ишырыхьчоз амилициа аусзуҩцәа. Убасҵәҟьа иахьагьы аҭынч ԥсҭазаараангьы дара ишрыду аҭакԥхықәра ду ауаажәлар ршәарҭадара ахьчаразы. Первоочередными задачами органов внутренних дел остаются охрана общественного порядка, обеспечение общественной безопасности, предупреждение, выявление, пресечение и раскрытие преступлений, что является одной из главных задач сотрудников органов внутренних дел и основным показателем их профессионального мастерства. Неизменной задачей остаётся использование всей силы закона в борьбе с преступностью и другими правонарушениями, чтобы люди чувствовали заботу государства об их покое и неприкосновенности. Современная милиция Абхазии оснащается техническими и специальными средствами, и, как правило, в своём большинстве это профессионалы, имеющие специальное образование и выполняющие поставленные перед ними задачи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит амилициа русура акырӡа шаҵанакуа аҳәынҭқарра аргылараҿы. Сегодня Абхазия движется по сложному пути строительства современного и благополучного государства. Общество ждёт позитивных перемен, касающихся жизни каждого человека. Эти и другие цели невозможно достичь без эффективной работы по борьбе с криминалом, коррупцией, обеспечения надёжной защиты прав и свобод граждан, их собственности, утверждения принципа верховенства закона во всех сферах нашей жизни. МВД, его подразделения и структуры являются ключевым государственным институтом, который призван защищать законность и правопорядок. Крайне важно привести работу органов внутренних дел в соответствии с задачами и требованиями нынешнего времени. Нужно повышать престиж и профессионализм милиции, возвращать доверие к ней наших граждан. Народ и милиция должны поддерживать друг друга. Рассчитываю, что реализация планов абхазо-российского сотрудничества в правоохранительной сфере также будет способствовать повышению качества работы абхазской милиции. Хочу поблагодарить сотрудников органов внутренних дел за их каждодневный тяжёлый труд и выразить надежду на то, что в кратчайшие сроки мы сможем добиться коренного улучшения положения дел в области охраны правопорядка. Желаю вам успеха в работе, крепкого здоровья и благополучия. Шәызҿу шәусқәа зегьы ҭыррымазааит. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдырныҳәалеит апрокурор хада Алықьса Ламиа, атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа, амиграциатә усбарҭа аиҳабы Алықьса Џьынџьал, амилициа аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Владимир Џьынџьал, анцәаиашахаҵаратә уахәама аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо аб Басариан Аԥлиа, амилициа Џьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхеилак аиҳабы Аслан Дӷьебиа уҳәа аӡәырҩы. Иқәгылоз иазгәарҭон амилициа аусзуҩцәа рзанааҭ рыԥсҭазааразы ашәарҭара шацу, аха уи иахьмырԥшкәа руалԥшьа шынарыгӡо. Даҽакы иузаларҩашьомызт абыргцәа рхеилак ахаҭарнак Аслан Амԥар идныҳәалара. Аибашьраҿы иҭахаз иҷкәын аус иуан амилициаҿы. Иахьа шәеибга-шәеизҩыда сахьшәылаԥшуа, сыҷкәын дызбошәа сгәы ыҟоуп, иҳәеит иара. Быргк иаҳасабала сшәықәныҳәоит, гәыкала сшәықәныҳәоит, аҳәои-аԥсуреи шәыманы, аибабара, абзиабара шәыбжьаны, Анцәа шәҟаиҵааит. Убас сҳәарц сҭахуп, апрезидент ҩ-мҵәыжәҩык имоуп дызқәгәыӷуа. Акы амилициа роуп, егьи апрокуратура роуп. Ари џьарагьы исҳәахьеит, еиҭасҳәоит. Абарҭ шәҳәо еиқәшәаны шәаныҟала, Аԥсны ԥшӡахоит, хымԥада. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба русура бзиази аныҳәатә мши раҳаҭыр азы гәыԥҩык аусзуҩцәа иранаишьеит аҳаҭыртә шәҟәқәа, ирылеиҳәеит счынқәа ҳараик зрыхьӡқәа. Иара убас Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аҩныҵҟатәи аусқәа анапхгаратә усзуҩцәа Дона Кәарҷелиаԥҳа, Руслан Сангәлиа, Даур Ҵулукиа амилициа аполковник ҳәа ахьӡ рыҭоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба Аԥсны Ахада иусԥҟала аинрал-леитенант ҳәа ачын ианашьоуп. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа иазкны Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган аконцерт. Аха амилициа аусзуҩцәа аӡәырҩы аконцерт ианалага афилармониа азал ааныжьны ицон, избанзар урҭ рныҳәамш азгьы инарыгӡалароуп рзанааҭтә уалԥшьа, ҳтәыла ауааԥсыра ршәарҭадара алыршаразы. Амра Амҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Кавказ ашәарҭадареи аҭынчреи азҵаатәқәа ирылацәажәон Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ООН амаӡаныҟәгаҩ хада аԥасатәи ихаҭарнак ҷыда Дитер Бодени реиԥылараҿы. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Аиԥылараҿы Дитер Боден игәалаиршәеит Аԥсны иусура иадҳәалаз аамҭа. Ноиабр 13 рзы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи афбатәи рекономикатә форум. Афорум амҩаԥгара хықәкы хадас иамоуп абизнес аинвесторцәа разхьарԥшра, аргылара, ааглыхра, атуризм, ақыҭанхамҩа ирыҵаркуа аинвестициатә проектқәа афинансқәа радыԥхьалара. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа-фымцамч аиҳабеи адепутатцәеи реиԥылара. Аслан Басариа адепутатцәа рзеиҭеиҳәеит ҳтәылаҿы афымцамч аҭагылазаашьа, уи аҿаԥхьа ишьҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Амшын Еиқәа-фымцамч анапхгаҩи адепутатцәеи гәаартылатәи реицәажәараҿы ирзааҭгылеит аусхк аҟны иҟоу ауадаҩрақәа. Иазгәарҭеит урҭ рыӡбаразы мҩақәас иҟоу. Абри атәы аанацҳауеит Жәлар Реизара апресс-маҵзура. Зсоциалтә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩу быжь ҭаацәарак нхоит ԥасатәи Мықәтәи ачаи совнхара ахьыҟаз. Асоциалтә еиқәыршәаразы аминистрра урҭ ахылаԥшра ҷыда рырҭоит. Аминистр асоциалтә усзуҩцәа зхы иамыхәо абыргцәа лассы-лассы ирҭаауеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Асовет ҳәынҭқарра ахаан Мықәтәи ачаитә совнхара аус анауаз араҟа инхоз реиҳараҩык ақыҭанхамҩаҿы аус руан, ачаи, атунга, аҭаҭын уҳәа рааӡара рнапы алакын. Ироуаз ауалфахьгьы рхала ныҟәыргон. Аус руан абжьаратә школ, ахәыҷбаҳча, еиуеиԥшым адәқьанқәа. Аха уи уажәшьҭа иҭоурыхуп. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы араҟа аус зуан аплакы ҳәа акагьы ыҟам. Абжьаратә школ иҭоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 400-ҩык иреиҳам. Аусурҭатә ҭыԥқәа змауз аҿарацәа реиҳараҩык ақыҭа аанрыжьит. Уажәазы араҟа инхоит шәҭаацәарак инарзынаԥшуа, урҭ рахьтә абжаҩык быргцәоуп. Џьулиета Бакураӡе 75 шықәса лхыҵуеит. Акыр шықәса инеиԥынкылан аус лухьеит ачаитә совнхараҿы. Иахьатәи аамҭазы аԥҳәысеиба лҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Дычмазаҩуп лара лԥа заҵәгьы. Зыҩны аҩны ахыбрақәа кылсуеит. Пенсию не могла получить, работы нету, ничего нету. Я заболела, 3 года лежала, не могла вставать. Вот так возили, привозили, вот так, я не смогла ничего сделать. 500 рублей получаю, и всё. Лҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп 86 шықәса ирҭагылоу Зинаида Векуа. Лара акьыба ачымазара лымоуп. Лыҷкәынцәа ҩыџьагь чмазцәоуп, рхы изахәаӡом. Иуҳәар алшоит ари аҭаацәара рыԥсы злаҭоу асоциалтә еиқәыршәаразы аминистрра аусзуҩцәа рыбзоуралоуп ҳәа. Тяжело, воды нет. Вот все ихние вещи ношу туда к себе, там стираю, потому что нет воды, а потом это всё возим на речку. Представляете, вот люди вот в каком... Они щас хоть так, по-человечески выглядят. Бреем, стрижём. Я сама это всё делаю, естественно. Щас хоть, во всяком случае, вот один год, они уже госпособие, вот им по 700 рублей сделали. Ну, вот так как бы тяжело. Мықәтәи ачаҩ совнхара анхацәа рзы иахьатәи аамҭазы апроблема хадақәа ируакуп аӡы аҟамзаара. Араион анапхгара амч ала арахь мчыбжьык ахь ҩынтә аӡырыжәтә ааргоит. Агәыӷра хара имгакәа ари азҵаара аӡбарагьы алыршахап ҳәа. Фрыԥс Родион-иԥа аусура данааи, иҳадиҵеит убри азы адҵа, машьынала аӡырыжәтә, мчыбжьык ахь знык, ҩынтә ажәлар ирызнаҳгаларц, ҳара абри иахьа пожарная часть ҳәа иҳамоу рмашьынақәа рыла выходнойқәа аӡы Мықәчаи совхоз ираҳҭоит иганы. Ну, ҭаацәа цыԥхьаӡа рҿы инаганы, нас ҳара тоннала аӡы наганы иҳазгатәом, аха ирызхаша аӡы наганы ираҳҭоит. Иахьа иҳаду ала, анкьа ишыҟаз еиԥш, амоторқәа акы ааҳгахьеит, азаказ иҟаҳҵаз рҟынтәи амоторқәа акы аахьеит, Мықәынтәи, Мықәчаи совхоз, атрубагьы азаказ ҳамоуп, иаароуп, аусурақәа ҳрылагоит, уи ари амзақәа иахьа уаҵәы сҳәар, шәызжьоит, ари амзақәа ирылагӡаны, анкьа абри абашня ҳәа инзышьҭоу абакқәа ахықәгылоу Мықә асовхоз аҿы, Мықәчаи асовхозынтәи аӡы неиуа, убри азы апрограммаҿы иҳамоуп. Ԥасатәи Мықәтәи ачаиԥсара рынхараҿы инхо, зсоциалтә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩу аҭаацәарақәа быжьба асоциалтә еиқәыршәаразы аминистрра ахылаԥшра ҷыда рырҭоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхеи рыхьчаразы аминистр ахаҭарнакцәа рхы аладырхәит Австриа аҳҭнықалақь Вена имҩаԥысуаз аҭоурых-культуратә ҭынхеи атехнологиа ҿыцқәеи ҳәа захьӡыз жәларбжьаратәи аконференциа. Ари аконференциа Вена имҩаԥыргоит 1996 шықәса раахыс ЮНЕСКО ацхыраарала. Ари жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ахаҭарнакцәа ЕкоГео проект ацхыраарала аконференциа иалахәыз идырбеит Афон ҿыц иҟоу Симонкантәи, иара убас иԥшьоу Пантелеймон ихьыӡ зхуи Пицундатәи ауахәамақәеи. 3D ахархәарала алазертә сканер ҟаҵареи Анаҟәаԥиатәи абаа иахьаҵанакуа агеорадартә ҭҵаареи ирызку апроектқәа ҩба. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иҭнажьит аҳазалхратә терминқәа еидызкыло аурыс-англыз-аԥсуа жәар. Уи ҭыжьуп Аҟәатәи аҩныкьыԥхь аҿы. 400 екземпляр ыҟоуп. Аҭыжьымҭа еиднакылоит 2000 рҿынӡа атерминқәа. Ажәар аҳазалхратә маҵзуреи иара убас аҳәынҭқарратә усбарҭеи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рырҵаҩцәеи астудентцәеи рхы иадырхәарц рылшоит. Ажәар еиқәдыршәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет англыз-анемец бызшәақәа ркафедра арҵаҩы Есма Аибеи, аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы Риҵа Сақаниеи, аҭыжьымҭа аредактор, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Оҭар Ӡиӡариа. Иҭыҵит аҵарауаҩ, археолог Игор Ҵнариа ипоезиатәи исатиратә жәабжьқәа еидызкыло «Иҵәыршу аиаша» захьӡу ишәҟәы. Аизга иагәылоуп иара убас автор иҭоурыхтә поема. Апоезиа ахәҭаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҩыз ажәеинраалақәа. Игор Ҵнариа инапы иҵыҵхьеит 100 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит имонографиақәагьы. «Гәандратәи аиланхарҭа», «Аԥсны адольментә культура иаҵанакуа абаҟа ҿыцқәа». Аҵарауаҩ 2004 шықәсазы иҭижьит аҭоурыхтә поема «Шьахә ҳлахьынҵа» захьӡу. Ноиабр мза 1 инаркны 7-нӡа Шәача имҩаԥысуаз аԥшьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Аҟазара адунеи еиднакылоит» захьӡыз аҿы ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Абаза» агран-при иаԥсахеит. Ԥшьышықәса ирылагӡан ари афестиваль иазҿлымҳау рхыԥхьаӡара рацәаҩхеит. Сынтәа иара иалахәын Урыстәыла еиԥш ааигәатәи аҳәынҭқаррақәагьы. Убас акурорттә қалақь Шәача иааҭеит ҳхыԥхьаӡара рацәала зҟазара ҳаракку ақәыԥшцәа. Аԥснынтә аконкурс иалахәын аҟазаратә школ «Абаза», аиҵбыратә гәыԥ, иара убас Џьансыхә Чамагәуа иазыҟаиҵо ашәаҳәаҩ қәыԥш Даниил Чкадуа. Афестиваль «Жәлар рыкәашара» аноминациаҿы ансамбль «Абаза» иреиҳаӡоу аҳамҭа иаԥсахеит, урҭ иранашьан Гран-при. Ашәаҳәаҩ Даниил Чкадуа аестрада аноминациаҿы иааникылеит актәи аҭыԥ. Афестиваль ҳара ҳзыҳәан уи Аԥсны ахьӡ аҭгара, ҳкультура аиҳаракра, иара убасгьы ҳара акультура аганахьала иарбан уровень изаҟароу дҳарбарц азыҳәан, уи азыҳәаноуп иҳараӡак ансамбль, аҳәынҭқарратә ансамбль, ахәыҷтәы ансамбль заҳгаз. Сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳаԥсадгьыл ахьӡала араҟа аискусство аганахьала еиҳаракны аус шыруа арҵаҩцәа, иара убасгьы ҳара ҳфольклор шкаҳмыжьызи, фольклор бзианы ирҿианы арҿиара шамоу убри дҳардырт. Ҳмузыка абжьы нгалак, ажәлар ирацәаны еидызалан, иара убасгьы иқәгылан ахәыҷқәа анааилак, ирыдгыланы автографқәа згазгьы ыҟан, ирыдгылан ирышьҭырхуан, насгьы иҭеиҵаауан, уаҳа шәабақәгыла ҳәа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, анырра шанаҭац ианаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны аамҭа-аамҭала ақәаршҩы леилоит адыд мацәыс ацны. Ҽынла аҳауа ԥхара 13 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аиԥш Ԥхьаԥха уахынла градус, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит, ақәа леилоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леилоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аӡымҩас абжьы духар, амш цәгьа иазҳәоуп. Иахьатәиала абри ауп, уаҵәынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.